Аһаҕастык биэриигэ бүгүн биһиги биир саҥа уонна сэдэх идэлэртэн биирдэстэрин туһунан ырытыахпыт. Холобура, бу киһи бэйэтин өйдүүр буолуоҕуттан, холобура, социумтан уопсастыбаҕа тиийэ, холобура, араас сыһыаҥҥа сылдьар буоллаҕа дии. Онно холобура киһи өйдөһөр-өйдөспөт, мөккүһэр түгэҥҥэ киирэн тахсар. Ол онно Дьэ, холобура, көмөҕө медиация диэн кэлэр. Медиатордар диэн бааллар. Ол холобура оннук түгэн үөскээтэҕинэ, холобура бу өрүт, бу өрүт санаатын истэн, холобура ити мөккүөрдээх түгэни ханнык эрэ хайысхаҕа салайан биэрэр киһи идэлээх исписэлиис буолар. Онон бу идэ туһунан миэхэ аһаҕастык биэриибэр кэлэн бэйэтин туһунан санаатын уопутуттан үллэстиэҕэ Долгуяна Николаевна Иванова. Долгуяна Николаевна үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дэрэ бу идэлэр классификатордарыгар медиатор диэн хаһааҥҥыттан баар буолбутай? Тохсунньу бастакы күнүттэн быйылгы сылтан үлэҕэ киирдэ. Классификаторга атаак былырыын киллэрбиттэрэ. 2025 сылга общероссийский классификатор профессий диэн, ол ата идэ классификаторгар медиатор диэн киллэрбиттэрэ, эрээри олоххо диэбитти, олоххо күүһүгэр бу бу сыл тохсунньу бастакы күнүттэн киирдэ. Эн холобура бу медиатор буолуон иннинэ тугунан дьарыктанар этигиний, ханна үлэлиир этигиний, туох идэлээх этигиний? Уонна оттон хайдах ити уларытаҥҥын, идэҕин үллэритэҥҥин, ханна үөрэнэҥҥин медиатор буоллугунуй? Мин бастакы идэм юрист. Юрист быһыытынан дьаһалтаҕа үлэлээбитим. Онтон регистрационнай палата Росреестр диэҥҥэ үлэлээбитим. Нотариальнай палатаҕа үлэлии нотариальнай палата иһин оттон нотариальнай контораҕа үлэлии сылдьыбытым. Онтон бу медиация туһунан федеральнай сокуон олоххо киирбитэ. Онно маннык дьикти идэ баар эбит, бу идэ инникилээх эбит, уонна бу идэ олоххо, уопсайынан олоҕу дьон бэйэлэрин ыккардыларыгар сыһыаннарын олох атыннык тосту уларытан, дьоҥҥо көмөлөһөр идэ эбит диэммин, онно интэриэстээммин, салгыы үөрэнэммин, оннук кэлэн бу үлэлии сылдьабын. Ол быыһыгар үлэли медиаторынан уже медиацияҕа үөрэнэн бараммын, медиатор диэн дипломнанан бараммын, туох нааданый диэҥҥэ толкуйдаан көрөн бараммын бу конфликтологияҕа эбии үөрэммитим. Онон юрист, медиатор уонна конфликтолог диэн үөрэхтээхпит. Холобура, үһүөн даҕаны оло бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэһэллэр дии. Бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр. Оччоҕуна эн холобура баай опыттаах специалист буолар эбиккин. Ати Люборовна эттиҥ, бэйэлэри бэйэлэрэ бэйэлэрин ситэрсэн биэрэр, толорон биэрэр уонна эбэн биэрэр идэлэр буоллулар. Ааха. Тоҕо медиация диэн бу юриспруденция да өттүттэн, конфликтология да өттүттэн, манаахан психология өттүттэн междисциплинарнай диэн. Бу медиация диэн бэйэтэ туспа наука даҕаны туох да буолбатах дьигинэн. Аны буллаана бу хайысханан эн холобура дьэ тугу быһаарыахтааххыный? Тугунан көмөлөһүөхтээххиний? Медиатор диэн бу идэ быһыытынан ыллахха, уопсайынан бу нууччалыы терминнэр буоллаа дии. Ну, туттарбытыгар диэммит русско-якутский конфликтологический словарь медиатора диэн тылдьыт оҥорбуппут. Медиатор нууччалыы сахалыы тылдьыта диэн. Онно медиатор диэни иллэһиннэрээччи диэн тылбаастаабыппыт. Онон иллэһиннэрээччи буоларга туох нааданый, иллэһиннэрээччи туохха кимиэхэ көмөлөһүөн сөбүй диэҥҥэ, бу кыдьык иирсээҥҥэ дьон бэйэтин бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөт түгэннэригэр бу ким да диэки буолбат өрүт. Медиатор нейтральный, независимый, беспристрастный посредник диэн хокуоҥҥа ыллахха. Чэ бу маннык идэлээх киһи дьоннор өйдөһөллөрүгэр көмөлөһөн биэрэр. Инньэ гынаннар дьоннор бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөннөр дьон бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн кыһалҕаларын дөбөҥнүк уонна харыстабыллаахтык быһаарсар кыахтаналлар. Холобура быллааны иирсээни быһаарсааһын үс холобура туохтаах. көрүҥнээх диибит. Күүс өттүнэн биллэрди. Ол оннук эмиэ туттуллар. Аны сокуон өттүнэн ол аата сууттаһа барабыт, органнарга үҥсэ барабыт уонна альтернативнай диэн. Ол аата бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиһииннэ баарсахха сөп диэн. Бу медиация диэн онно киирсэр. Альтернативный. Альтернативный суду, альтернативный силовому способу. Аха. Онон көрдөххө, дьиҥинэн былыр-былыргаттан бар ньыма. Били эппиккэ дылы иэгэйэр икки атахтаах баар буолуоҕуттан иирсээн баар этэ диибиттэ. Өйдөспөт буолуу, утарылаһыы иһин биир баар буоллаа дии. Бу маны хайда эрэ быһаарыахха наада. Маны быһаардахпытына халгыы олоробут. Ол иһин дьэ күүс өттүттэн быһаарсаллар этэ. Онтон ор бу суут өттүттэн быһаарсар буолбуттара суут сокуон өттүттэн диэн. Онтон бу холобура күс өттүттэн быһаарыстаххына эмиэ кыаллыбат. Ким эрэ хотторор, хотторбут киһи иэстэһэр санаата киирэр. Ол аата кыайбыт киһи күүс өттүнэн кыайан баран син биир сөпкө астына дуоһуйа сылдьыбат, кэннин көрүнэ сылдьан курдук. Батта. Аха, суут сокуон өттүнэн быһаарсан баран холобура сокуон биир киһи ирдэбилигэр ирдэбилин хайыр диэбитий? Ирдэбилин өттүгэр буолар. Аха. Оччоҕуна эмиэ бу дьоннорбут сөбүлэспэттэр. Дии биирэ буоллаҕына сөбүлэспэт, биирэ эрэ үөрэр диибит. Биирэ таҕастаммыт курдук Биирэ таҕастаммыт курдук сананар уонна салгыы дьэ ырар-аатар. Салгыы үҥсүһүү да буолар, дьыаланы атын өттүнэн даҕаны көбөн таһаарар, уларытан таһаарар. Дьоннук холобура историяҕа Ким эрэ дьылҕата да дьаныан сөп буоллаҕа Ата дьылҕа дьанар буоллаа дии. Сууттастыҥ даҕаны бэйэҥ ыккарды сыһыан адьанар. Сыһыан адьанна даҕаны бу олохпут сыала, соруга, доруобуйабыт дьэ элбэх адьанар дьигинэн. Ол гынан айгырыыр, адьанар, айгырыыр, уларыйар, тэлэрийэр дии. Ону буллаҕына бу куоталаһыы, күрэхтэһии уонна охсуһууга оҕустаран, оҕустаран ону өйдөөбөт курдук буолаллар дьоннор. Аха. Мин кыайар эрэ туһугар диэн. Били өһүргэммитэ улахан эбээт, атаҕастаммыт курдук санаммыта улахан эбээт. Ол иһин дьэ сороҕор борустуой даҕаны дьыаланы күүркэтэн-күүркэтэн улаатыннаран кэбиһэн баран аны төттөрү барааһын эмиэ уустук буолар сороҕор. Бу түгэннэргэ барытыгар ол медиатор иллэһиннэрээччи олох көмөлөһөр шанстаах. Медиатор буоллаҕына, холобура дьыаланы кытта билсэн баран, бу биир даҕаны, бу бастакы даҕаны өрүтү, иккис да өрүтү олох өйөөбөт эбит Оттон туох диэххэ өйөөбөт диэн Ким да диэки буолбат. Ким да диэки буолбат. Кини да дикки буолбат, кини да дикки буолбат. Сиэрдээхтик көрөҕүн. Аха, справедливость именно сиэрдээхтик көрөөһүн. Аны буллаҕына бу справедливость диэн киһиэхэ барытыгар атын-атын диэммит эмиэ билэбит батта. Нууччалыы у каждого своя справедливость диэн тылы туттабыт аҕай. Ону өйдөнөр даҕаны оннук хас биирдии киһи тоҕо маннык быһыыламмыта эбэтэр тоҕо тугу эрэ гымматаҕа, дии тоҕо тугу эрэ диэбитэ бэйэтин ис санаатыттан буолар, хороҕор иэйээҥҥэ оҕустаран тугу эрэ сыыһа-халты тыллаһан кэбиһээһин эмиэ баар. Аха, эмоцияҕа диэбитчи нууччалыы. Онон медиатор ким да диэки буолбат буолан, дьон кэпсэтэригэр холборо төгүрүк остуолга олоробут, медиатор олорор уонна өрүттэр олороллор. Уонна буллаан медиацияны холобура медиац бу беседэбит кэпсэтиһээһиммит процедура медиации диэн ааттанар. Оннугу хаалаатахпытына дьэ олорон кэпсэтэн киирэн барабыт. Медиациябыт буоллаҕына тосхоллоро сабыылаах кэпсэтии конфиденциальность ким даҕаны билбэт өрүттэр тугу кэпсэппиттэрэ, биричиинэтин кэпсэтэллэри аһаҕастык кэпсэтиэххэ сөп. Бу эн передачаҥ курдук аһаҕастык куттала суох кэпсэтэбит. Именно бу кэпсэтиһиини медиатор тэрийэр. Медиатор ону хонтуруоллуур. Медиатор быраабылаларын этэр. Бу маннык быраабылаларга сөбүлэһэн биһиги кэпсэтиһэбит диэннэр дьэ докумуоннаан, илии баттаһан, олох процедура процедура курдук сокуон ирдэбилинэн. Онон туох даҕаны куттала суох. Аха, дьэ бу медиатор бу иһиттим, бу иһиттим. Аны мин эн буруйдааххын, медиатор быһыытынан дьэ холобура эн буруйдааххын, эн буруйуҥ суох эбит, эн оннуккун, эн маннык гыныма диэн туох да быһаарыыны ылбат. Дьон бэйэтэ өйдүөхтээх. Дьон бэйэтэ өйдүүр, ол иһин бу ылбыт быһаарыныыларын Кинилэр бэйэлэрэ толороллор. Ис сүрэхтэн толороллор. Бу маны толордохпутуна биһи иирсээммит били бүтэр диэн өйдүүллэр. Кыһалҕа гынан илдьэ сылдьыбаттар. Аны медиацияҕа сүрүнэ диэн били уже ааспыты ааспыкка хайаабаппыт, болҕомтону уурбаппыт. Уже буолла, уларытар кыахпыт суох, бириэмэ төннүбэт. Бу мантан ылата хайдах буолабыт? Били нуучалыы этэх ориентир на будущее диэн. Аха, ол иһин интэриэһинэй, ону дьон сөпкө өйдөөтөҕүнэ холобура дөбөҥнүк суолларын булаллар. Быһаарсыы суолун булаллар. Оннук. Бу ити олорон холура ити медиатор медиация холобура тугун оҥоро олорон ханнык эмит кейсы кытта диэххэ да эбэтэр биир ханнык эрэ холобуру кытта үлэлии олорон туох туһунан буолуон сөбө эбит диэн мин ити толкуйдаатым эйиин ити кэпсиилэр орган истэммин дьиэ кэргэттэргэ бу дьахтар эр киһи даҕаны икки өрдүгэр кэргэн эр онно кэргэн эр онно кэргэн дьахтар икки ардыгар өйдөспөт буолууну кытта хайыахха сөп эбит дии холобура. Төһө бу ханнык мөккүөрдэр холобура ханнык мөккүөрдэр эбэтэр ханнык иирсээннэр конфликт эбэтэр мөккүөр диэн спор медиация хаамай сөп түбэһэллэрий диэҥҥэ дьиэ кэргэн иһигэр тахсар өйдөспөт буолуу, мөккүөр, иирсээн, араас сыһыан дьэ бу хаамай дьэ медиацияҕа хаамай-хаамай сөп түбэһэр диэн билигин уже практика даҕаны көрдөрдө, научнай үлэлэр даҕаны ону этэллэр. Түргэнник унна быһаарыллыан сөп эбит дии санаатым. Холобура, суут нөҥүө, суут сокуон нөҥүө им барар булаххына бириэмэ да барар, үп-харчы да баранар, туох диэн дии, холобура, хас биирдии процедураттан барыта туохтаах дии сокуон. Хас эрэ ыйынан көрүллэр, хас эрэ күнүнэн көрүллэр. Онтон эн холобура бу биир санааҕа кэлэн медиацияҕа барыахха, медиатор көмөтүн туһаныахха диэтэххинэ түргэнник Ровно, аха, ровно ди хевке хайааҥҥын таба көрөҥүн эттиҥ. Кырдьык, бу принцип оперативности диэннэх. Аха. Нуччалыы хахалы да бу баккыйан кэпсиибит буоллаа диэттим ди. Аха. Принцип оперативности диэннэ холобура өрүттэр уонна медиатор сөбүлэстилэр даҕаны ханнык баҕарар миэстэҕэ ханнык баҕарар күҥҥэ көрсүһүү бу процедураны болдьооннор кэпсэтиһиини хаалыахтарын үлэлиэхтэрин сөп. Переговоры диэни кэпсэтиһии диэн тылбаастаабыппыт холобура. Билигин үксүгэр дьон буоллаҕына таһыгар көрдөрбөт. Һэп таһыгар хайда эрэ туох оҕустук туттар. Кытаанах оҕустук, уордайбыт игин буолан дии. Һэп онтон иһигэр буоллаҕына бу кыһалҕаны кини быһаарыан баҕарар иһин биир. Только хайдах быһаарарын билбэт түгэннэр элбэхтэр. Эбэтэр маны төттөрү эргитэн туох эрэ диэҕин кыбыстар түгэннэр элбэхтэр. Простые концы диэн биһиэхэ олох уустук диэн мин көрөбүн. Простые кын диэһин онно буллаҕына Чахайда эрэ Ити ордук сахаларга бар дииллэр дии менталитетпытыгар оннук туу эбэтэр норуотуттан тутулуга суохтуу. Тутулуга суох буолуо эрээри булла биһи сахалар хаха ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн хайдаа эрэ киэн тутта курдук дии өс хоһоонун бары билэбит аҕай уонна били иирсээҥҥэ да сылдьар дьоннор ону оһуоба элбэхтэ тутталлар. Хуох дьэ мин киниэхэ хаһан даҕаны инньэ диэм суоҕа, бырастыы гын диэм суоҕа. Бырастыы гын дииригэр туох мэйдиирий диэн ыйытар холобура медиатор. Дии, оччоҕуна киһи бэйэтэ толкуйдаан таһаарар. Бу киһини кытта ырытабыт. Иирсээн туохтан тахсыбытын, биричиинэтин, төрүөтүн көрдөөн. Баар кырдьык настроениета суох буолуон сөп, баар алҕас буолуон сөп. Үксүгэр дьиэ кэргэн иһигэр били сыыһа өйдөөһүнтэн сыыһа туох диибитий сыыһа толкуйдан кыһырсытаххын хаалар онто кыһырсыы иирсээн сокуона буллаҕына дьэ улааттар улаатан иһэр идэлээх как снежный ком диибитти кыраттан эбиллэн барда миигин оннук көрдүҥ диэбэтиҥ аммын арыйбатыҥ чай куппатыҥ тугар хомуйбатыҥ, иһит сууйбатыҥ, чэ элбэх-элбэх оннук эбиллэн-эбиллэн, эбиллэн-эбиллэн улаатан, айка мин бу киһиттэн арахсабын диир. Оннук түгэҥҥэ тиийэн хаалбыттар бааллар дии. Ону кэллэхтэринэ, Аны оннук түгэҥҥэ тиийэн баран кимиэхэ эрэ иһин биир кэпсиир бу киһи. Дьэ, оччоҕуна сүбэлээччилэр диэн. Аһа, сүбэ биэрээччилэр. Дьэ, сүбэ биэрээччиттэн эмиэ олус тутулуктаах. Бу иирсээн хайа диэки хайысхаланан барыаҕа. Иллэһии өттүгэр барыаҕа дуу, өссө күүркэйэр өттүгэр барыаҕа дуу. Долгуяна Николаевна, ити ыыппыт медиацияларгыт барыта 100% үтүө түмүктээх буолаллар да? Эбэтэр олох ким эрэ син биир сөпсөспөккө бэйэтин былааҕын туппутунан Бу холобура бэйэм үлэбиттэн көрдөххө диэн медиацияҕа биир үксүн чэ бу кыһалҕаны быһаарыахпыт быһаарыахпын баҕарабын диир дьоннор кэлэллэр. Уже били бэлэмнэнэн Бу маны бу кыһалҕаны мин быһаарыахпын наада эбит диэн өйдөөн, бу быһаарыллар суолу көрдөөн кэлэллэр дии дьоннор. Ол иһин оннук дьону кытта үлэлииргэ чэпчэки диэххэ сөп. Ол иһин үксэ чэ сүүстэ бырыһыан буолбатар, үксэ тохтук түмүктэнэр. Туох эрэ түмүккэ кэлэр. Ата өйдөһүүгэ кэлэр. Өйдөһүүгэ. Холобура буолла билигин үксэ чахаччыга. Хаччы үп-хаччы диэҥҥэ тугу барытын үпкэ-харчыга таһаардахтара дии обществоҕа уопсайынан миигин үөхтүҥ били 100 тыһыынча миигин хайдах эрэ гынныҥ хас эрэ мөлүйүөн диэҥҥэ ирдэбил чэ оннук курдук көрүҥнээхтик киирэр суукка Онно былаана бу бу суумматтан түспэт туһугар дьэ этиһии охсуһуу бэйэтэ туспа били сценарийданан аны онно кубулуйан хаалар. Холобура инниктэр кэллэхтэринэ бу сыаналарыгар сөпсөһүөхтэрин сөп холобура. Онно эбэтэр сыанаҕа буолбакка туох эрэ туох эрэ диэһиҥҥэ, тугу эрэ кынааһыҥҥа, малга-салга туохха баарар таһаарыахтарын сөп. Били медиация олох туох туох диэбиний? Гибкай диэн тугуй? Гибкай процедура диибит. Хайа баҕарар өттүгэр, но сокуону кэһии медиацияҕа хайдахтаан тахсыбат. Сокуону көһөр художествоны, обществоны уонна атын дьону утарар сөбүлэһиини сөбүлэһии тахсыбат. Оннук тахсарын холобура медиатор хонтуруоллуур. Ото бизнес өттүгэр көрдөххө эмиэ үчүгэй баайы туохтар бааллар. Били буолбут түгэннэр. Аха, сууттаһа арбитражнай суукка холобура сууттаһа да сылдьаарын кэлбиттэр, суукка тиийиэхтэрин иннигэр да кэлбиттэр бааллар. Чэй. Аны дьоннор холобура бу бизнес быһаарыста. Быһаарсан баран кини салгыы бииргэ үлэлиир уже. Манна медиация өссө биир сыала-соруга уонна көдьүүһэ диэн сыһыан алдьаммат. Оннооҕор бу иирсээн бириэмэтигэр алдьаммыт сыһыан дьэ хайаан кэлиэн сөп. Көнөн, атыннык эргийэн, атыннык сайдан барыан сөп. Тоҕо диэтэххинэ, иирсээн диэн үчүгэй дуу, куһаҕан дуу диибит өссө конфликтологияҕа. Иирсээн диэн үчүгэй да куһаҕан да буолбатах, үчүгэй өрүттээх уонна куһаҕан өрүттээх диэн көрүөхтээхпит холобура. Ону бу иирсээҥҥэ сылдьан олох да доҕордоһон туруохтарын сөп. Кырдьыктааны бэйэ-бэйэ кыаҕын билсиэн сөп. Бэйэ-бэйэ характерын билсиэн сөп. Наоборот, иирсээн баран үчүгэй буолбуттар эмиэ бааллар. Дьикти. Холобура, ити эттин дьэ киһи кыһалҕаҕа түбэһэн баран кыһалҕатын үллэстэр кимиэхэ эрэ, онно дьэ үтүө эбэтэр мөкү да сүбэ киириэн сөп сүбэһит туһунан дии. Араас сүбэһит баар буоллаҕа дии. Араас сүбэһит баар. Доҕорбут, дьүөгэбит, холобур буолуон сөп да. Билин хаамай улахан сүбэһит интернет буолан турар. Оннук. Онно аахпыппыт, онно эппиттэрэ диэн холобура консультацияҕа кэлэллэр. Уонна уже бэйэлэрин иирсээннэригэр туора көрүүлээх кэлэр киһи дии. Онно эн тоҕо инник диэн санаатыҥ, диэн ыйытаҕын булла. Аһаа, ким сүбэлээтэ диэҥҥэ дьэ ол интернеты ыйаллар. Онно ким эрэнник диэбитэ, то баҕар хөп-хүбэ буолуон сөп эрээри, бу киһи конкретно бу киһи ситуациятыгар түбэспэт эмиэ буолуон сөп. Холобура юридическай өттүттэн көрдөххө. Аны туран киһи бэйэтэ баҕарарын уонна бэйэтэ сөбүлүүрүн эрэ истэр. Батта ити эмиэ киһи бэйэтин уйулҕа сокуона. Чахчы. Аха. Бэйэбэр үчүөйү, бэйэбэр хөп түбэһэри онор эстэбин. Оттон бу өстөһө сылдьар киһим хөбү даҕаны эттэҕинэ ылыммаппын. Аха. Ити буллаҕына аны иирсээн сокуона диибит. Олох иирсээн сокуона уопсайынан. Одьо ону өйдөтөн, ону кэпсэтэн, маннык эн биһикки бу аһаҕастык кэпсэтэрбит курдук аһаҕас кэпсэтии буолар медиация диэн. Онно кэпсэтэн дьэ киһи бэйэтэ өйдөөн кэлэр ээ диэн үчүгэй баайдык. Аны уйулҕаһыт курдук эмиэ олох эбиккитти олох туох эрэ маннык чараас олох тугунан сал тугунан диэхэ ситиминэн холбоһо сылдьар диэбит курдук уйулҕаһыт буолуохха наада эбит. Оттон бу медиацияҕа эбит. Медиацияҕа үөрэнэргэ бу психология били булуога диэн баар. Эрээри буоллаҕына медиаторынан ким баарар буолуон сөп аны туран. Билигин хокуон медиатор бу төрүт үөрэҕин, ол ата базовай үөрэҕин хаччахтаабат. Үрдүк үөрэх эрэ диир бүгүҥҥү күҥҥэ. Ханнык баҕарар хайысхаҕа үрдүк үөрэх. Бу инженер да буолуон сөп, экономист да буолуон сөп. Юрист уонна психолог уонна били иитээччи, педагог эрэ буолбатах. Ол иһин холобура билигин хааччах суох, медиатор буолуон баҕарар киһи үөрэнэн, аны туран сокуоҥҥа, федеральнай сокуоҥҥа ирдэбилэ 25 саастаах. Үрдүк үөрэхтээх, ханнык баҕарар үрдүк үөрэхтээх, сууттамматах, уонна полностью дееспособный диэн. Дьэ бу бэйэтин дьайыыларыгар толору эппиэттиир киһи. Уонна медиатор курсун барбыт, үөрэҕин барбыт киһи буолуон сөп диэн. Профессиональный медиатор диэн, ол аты бу медиатор диэни профессия гынан, идэ гынан үлэлиэн сөп диэн баар билигин хокуоҥҥа. Итини буоллаҕына чэ кэпсэтиһии бөҕөтө буола турар. Идэлэрин хааччахтыахха, игин диэн холобура медиатор юрист буолара табыллар, психолог буолара эрэ наадалаах диэччи кэпсэтиилэр эмиэ бааллар. Ол гынан баран мин ханыахпар чоннук хааччах наадата суох. Потому что тоҕо диэтэххэ тоҕо диэтэххэ туох киһи бэйэтэ ис талааннаах эмиэ буолуон сөп дьону кэпсэтиннэрэр ону үөрэҕи эбэн уонна бу докумуонунан бигэргэттэҕинэ кимнээҕэр ол юрист буолбатахтаҕына психолог да буолбатах эрээри кимнээҕэр үчүгэй ол иллэһиннэрээччи буолан сөп Дьэ чахчы бу кэпсэтэ олорорум тухары олох толкуйдуу олоробун уонна диэн эппиккэр даҕатаммын эмиэ эбии ыйытыахпын баҕарабын холобура эбэтэртэн этии курдук да холобура туох толкуйга кэлбиппин ити эттин дии куйаар ситимэ көмө буолар диэн сороҕор үчүгэй сүбэһит сороҕор куһаҕан сүбэһит диэн билигин холобура оҕотут Тан эмэнигэр тиийэ бары оҥоһуу өйүнэн туттар, онно суруйар, хоруйдарыгар эппиэт ылар буоллулар быданнаата диэххэ. Онтон холобура медиатор онтон уратыта уонна туга холобура киһини бу мөккүөрдээх өрүттэри толкуйдатар эбит анализтыыллар буллаҕа дии. Холобура бу манна туора иһин биир оҥоһуу өй туора Итинник итинник диэн биир хайысханан этиэн сөп эбит. Эйиэхэ наадалаах эн истиэххин баҕарар эппиккин биэриэн сөп эбит. Онтон холоро медиатор буллаҕына толкуйдатар эбит. Медиатор толкуйдатар. Анализтыыр киһи. Онон киһи бэйэтигэр сөп түбэһэри булан ылар. Бэйэтэ толкуйдаан, бу кини бэйэтигэр олох сүрэҕэр, дууһатыгар, өйүгэр барытыгар сөп түбэһэр били быһаарыыны таларгар көмөлөһөр. Тэп уонна эмоция, иэйээн. Ону көрөн олоробут. Онно буллана биир холобура ник социальнай кыһалҕаларга киирсэр бу оҕо эйгэтигэр буллинг диэн баар диэти тарҕаммыт ордук тарҕаммыт. Ол онно көмөлөһүөн сөп эбит диэн тиһэллэрэ бэйэм көрдүм санаатым. Туох дьаһаныгыный? Ити эмиэ үчүгэй баайтик бэлиэтээтиҥ, Люба. Ровно школьная медиация диэн. Хэп, онно восстановительная программа диэн. Били оҕоҕуну кытта договордаһыы диэн буолбатах, кыратык иитэр, үөрэтэр соҕус хайысхалаах восстановительная программа диэн атын методика үлэлиир. Но Эрээри, эрээри оскуолаҕа ити туһалаах. Һээп, тоҕо диэтэххэ, оскуолаҕа бииринэн ол күннээҕи иирсээни быһаарарга, бииринэн бу киһиэхэ оҕо эрдэҕиттэн дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһыахха сөбүн үөрэтэбит. Кыһалҕаны хайдах быһаарыахха сөбүн, киһини истиэххэ наада диэн. Бу истин. Бу билигин уонна Тоҕо иирсээн тахсар төрүөтэ диэтэххэ, дьон бэйэ-бэйэтин кыайан ситэри толору истибэт. Бэйэтэ салгыы Киһи иһитэри этэ да илигини бэйэтэ салгыы толкуйдаан бэйэтэ бэйэтигэр түмүк оҥорон бэйэтэ бэйэтэ оннук ону итэҕэйэн салгыы оннук бара турар. Онно бу киһиэхэ холобура оннук сыһыаннаһыан сөп эбэтэр наоборот тугу эрэ гыныахтааҕын гынымыан сөп. Кыайан истиспэт буоллубут дьоннор. То ыксал бу сүпсүлгэн баҕайы үйэ буолан дии ыксыы сылдьахха тугу эрэ многозадачность диибит аны. Иннэ успейдыахха, манна успейдыахха, итиннэ суруйуохха, манна кэпсэтиэххэ. Ол быыһыгар били информация иһитиннэрии сүтэн да хаалыан сөп, уларыйан да хаалыан сөп, буккуллан да хаалыан сөп. Уонна буллаҕына ити төттөрү барбат кыһалҕа. Ээ, алҕас бырастыы гын сыһа өйдөөбүппүн диэн устук баай эбит. Это онно уустуктаах дьоннор иирсээҥҥэ киирэллэр бу дьигинэн дии. Оттон оннукка уустуга суох дьоннор чатаһы быһаарсан дальше салгыы бараллар. Эбит диэммин көрөбүт. Долгуяна Николаевна бу саҥа олоххо киирэн эрэр, тарханан эрэр медиация хайысхатын туһунан, медиатор идэтин туһунан сырдаппыккар махтал. Ыҥырбыккытыгар махтал, интэриэстээбиккитигэр махтал. Аһаҕастык кэпсэттибит. Сэргээтим,